Ngavana wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwatũla mũtĩ atongoi ma isio me mwamba na ala ma ũseseei kwa kũleela. Aiweta kana syĩko sya ene nthĩ kwosa mĩao mokonĩ moo singĩvĩte nũndũ wa kũleela wĩanĩ. Aineena avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma Florence Kelly ũtũinĩ wa Ndoo, wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, kaũntinĩ ya Makueni. Mutula nĩwamenda maovisaa ma ũseseei mose syĩko sya ũvungũlu na ũito. Aiweta kana malea kwosa matambya, ene nthĩ nĩmekũendeea na kwosa mĩao mokonĩ moo. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnyanyae wake wa vakuvĩ na MCA wa wodi ya Tũlĩmanĩ, Kyalo Mumo. Titus Amakau na maũvoo. Mathiko ala mevikĩtwe nĩ ngavana wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kũmũthũmũsya Florence, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wake ayũkitana na wau wa kanza, vala Mutula woosa mwanya wa kũneenea syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũmatũla mũtĩ maovisa ma ũseseei kwa kũselewa nĩ kwosa matambya, kĩla kĩtumĩte ene nthĩ kwĩthĩwa mayosa mĩao mokonĩ moo. Security nĩetie thĩna Makueni. Twĩyo nĩ sultani yo, twamina ũvĩta. Andũ atatũ nĩmavĩviw'e nĩ ene nthĩ. Nũndũ wa matw'ĩke kana nĩmanoya indo. Na ngalĩko ya Kĩlome, ripoti sya ũng'ei wa indo nĩwambatie mũno. Na ĩla ona DCC ũnaneena katika ĩ meeting, andũ imanamũsũngĩe mamea kana manoosie matambya asu nũndũ maripoti mũndũ wĩkĩte syĩndũ isu, monaa o mũndũ ũsu asyoka after 2 weeks kana 3 weeks, na mainewa bail ya 10,000 ayĩva, na aisyoka kwĩka syĩndũ isu. Kwoou mew'a ũũ, paa nĩvooaiwe mũndũ, na angĩ elĩ atatũ. Naweta ona vaa Mbooni, Makueni, Kĩlome, ngewa ya insecurity nĩyongelekile. Ona county commissioner aiweta kana nũkwatie andũ makuĩte lĩu wa donors ũkĩlĩte Makueni. The truth is kana ũng'ei ũla w'onthe wĩkĩkaa nthĩ ĩno, isi syĩndũ syĩsĩlaa Makueni. Na nũndũ andũ meĩthĩa mũndũ akwatwa, ndeosewa ĩtambya e sheria, ndeũmanyĩkana ekie ata. No oyu mĩtũkĩ andũ ma bodaboda syaekie kũywa, nũndũ andũ ala moyie bodaboda ila syĩ Wote nĩmakwatiwe. Lakini generally, wĩona kwĩna kĩndũ kĩtwa utovu wa nidhamu, na nĩtũkũlya security committee wĩthĩe nĩyoselela kĩndũ kĩĩ na ũito ũla waĩlĩte. Otherwise, yu andũ makethĩaa kĩng'ei kĩyũya na kĩyũa vaya kwakwa mũsyĩ outside. Kĩng'ei kĩnalatilwe nyũmba na andũ na kyowaĩwa ndukanĩ, nũndũ measya matwaa i report, andũ asu maikosewa matambya kana mosewa matwawa kotinĩ, mũndũ aile kwĩna bond ya 10,000 kana o 5,000, aisyoka eka o syĩndũ ila ũneekaa. Ũkakũlya community members na andũ ala maũngamĩe, particularly andũ ala ma nyũmba kuma kwĩ andũ ala mathĩnasya ĩ ndũa nĩmesĩkĩe na mooswa masyokaa o ĩngĩ o ĩ ndũanĩ. So it is a matter of concern, na nĩtũũvikĩthya report isu kwa county commissioner. Ĩvandi nũndũ nĩnĩngalaa na security committee, na nĩtũũtũngĩlĩla isi nĩ kenda tũmatavye ene nthĩ meenda kwĩmbwa na mũuo, na syĩndũ syoo meyenda malĩ yoo na syĩndũ ila mavandĩte syĩkũu ovyo ovyo. Nĩ mathikonĩ aa vala MCA wa wodi ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo waumya ũkũlyo kwĩ maovisa ma ũseseei kwĩka ũkunĩkĩli na mĩtũkĩ syĩko ila syĩthĩĩtwe sya ũaani nĩ kana kũmosea matambya ala makonetw'e nasyo. Ni muhimu tuseme kwamba kuna visa ambazo zimekuwa zikitokea za uuaji, tumepoteza maisha mengi katika hii mambo ya insecurity, na tungependa kusema kwamba wale ambao ni wahusika wa usalama, sasa tunauliza kama DCC wetu na all polisi wetu wafanye uchunguzi. Kuna mmoja ambaye amezikwa leo ambaye alichinjwa, alikatwa na kisu, na mwingine juzi tulipata amewekwa kwa gunia. Hilo eneo ni ile tu ile eneo ambalo yule msichana ambaye anaitwa Mombe, yule ambaye alikufa kule Embakasi, kule Pipeline, ni wa kutoka hilo eneo. Kwa hivyo tungeuliza serikali na upande wa security waangalie, manake hatutaki kusikia kifo kingine ambacho kimetokana na mambo ya insecurity. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Ndoo, ũla wĩ wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.